Jadi saya bangga pada hari ini luar biasa, kerana dalam beberapa dialog saya dengan Tengku Anwar, hari ini nampak cukup cergas dan cukup hebat. Ini saya tahu. Saya ingin mungkin kerana masuk rasukan budu dalam makanan yang menyebabkan semua naik angin ni. Jadi saya nak simpulkan yang begini. Jangan lupa prinsip hidup kita. Untuk apa kita belajar? Menimba ilmu. Untuk apa menimba ilmu? Untuk dapat kemahiran, keterampilan dalam beberapa bidang, bekerja, selamatkan diri kita, keluarga kita, dan harus menimba ilmu supaya cemerlang. Kalau sampai tahap cemerlang itu, sebab apa yang Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu menyebut, lazzatul ma'rifah, the love for scholarship. Cinta ilmu, cinta supaya kita dapat menimba dan menguasai ilmu. Baik, ilmu apa? Ilmu pelbagai. Saya bilang tadi teknologi makanan. Ada yang digital science. Ada yang IT. Atau accountancy, apa-apa pun. Tapi ingat, specialization atau pengkhususan itu penting. Tapi jangan kita sampai terlalu specialize yang tidak tahu apa yang berlaku di dunia ini. Sudah bicara soal ekonomi, sudah tidak tahu kemiskinan meleset di luar kampus. Sudah bicara soal keadilan, sudah tak peduli tentang kesenjangan di antara yang maha kaya dan yang paling miskin. Sudah bicara soal kemanusiaan, sudah tak peduli tentang diskriminasi kaum dan penghinaan tentang kaum lain. Maknanya ada flaw, ada kelemahan besar dalam sistem pendidikan dan sistem nilai. Sebab itu, pernah seorang pemikir Spanyol, Ortega y Gasset, dalam buku dia Rebellion de las Masas, itu tajuk Spanyol dia, Rebellion de las Masas, Revolt of the Masses, pemberontakan rakyat dengan pemikiran baru. Iaitu kerana dia kata barbarism or specialization. Terlalu fikir specialize, dia tak mau fikir lain dah, dia IT dia saja, TikTok dia saja. Baca tidak, nilai tidak, tak tahu benar atau tidak, hanya terpukau dengan cerita 1 minit. Itu yang disebut barbarism or specialization. Jadi bantulah diri kita, keluarga kita, masyarakat dan negara kita dengan menimba ilmu dan membaca seluas mungkin. Jangan sia-siakan waktu. Kalau tanya, dalam 3 bulan tak pernah tengok buku baru, maknanya ada sistem itu agak separuh gagal. Jadi ingat, manfaatkan perpustakaan dengan sepenuhnya. Di beberapa tempat saya sebut tentang Henry Miller's buku yang terkenal dari mantan dekan Universiti Harvard. Apa dia? Yang pernah saya sebut dalam beberapa temu Anwar. Excellence without a soul. Universiti Harvard itu di antara universiti cemerlang di dunia. Saya telah beberapa kali pergi kuliah di Universiti Harvard semasa saya profesor di Georgetown University, Washington DC. Memang mengajar di Georgetown University, bagi kuliah di Harvard, di Stanford, memang kalau kelompok yang bersama dan menjawab soalan itu luar biasa. Saya akui. Tetapi apa yang disebut oleh dekan itu, Miller? Excellence in education, yes. No one questions. It is one of the greatest and premier universities of the world. But there is one major fundamental flaw. What is it? It is soulless. Tidak ada pancaran hati nurani dari hati nurani yang merasakan, yang mengetahui, menginsafi apa yang berlaku di dunia luar. Harvard itu di Boston. Di luar sana ada orang kulit hitam yang ditindas. Sebelah sana ada kelompok paling miskin, tidak dihiraukan kerana yang mereka tumpu excellence in education dalam disiplin dia, tapi tidak fikir soal kemanusiaan di luarnya.
Jadi sebab itu, pencerahan di kalangan mahasiswa itu penting. Kerana kita berdepan dengan masalah kaum, masalah agama, masalah ekonomi, masalah sosial dan semua yang harus kita kuasai, tetapi kita harus nilai dengan baik. Kita terlalu banyak masalah-masalah yang harus kita tangani dengan baik. Dan kita lihat umpamanya, kerana kadang-kadang ini masalah orang politik juga. Kerana kegelojohan merebut kuasa dengan orang politik itu, semuanya dihalalkan. Rasuah dihalalkan. Kalau dia kawan, bisa saja buat apa. Bisa juga menipu, memalsukan kenyataan dan memfitnah, mempermainkan ayat-ayat Quran. Saya sebut tadi umpamanya pada tahun 1999, semasa saya merengkok di penjara Sungai Buloh. Perdana Menteri ketika itu Tun Mahathir membatalkan semua bantuan ke sekolah agama rakyat seluruh negara. Atas alasan SAR ini perlu PAS dan simpati dengan UNRWA. Seluruh sekolah-sekolah agama itu dihentikan bantuan. Tak apalah sekarang dia berkawan dengan mereka. Saya pun tak faham macam mana. Tapi saya telah diberi amanah melihat di Kelantan, melihat di Terengganu, melihat di Kedah, melihat di Perak, di Johor. Saya akan pastikan sekolah-sekolah agama rakyat itu dipulihkan dan dibantu semula. Tapi yang saya sebut di sini ialah apa? Pertimbangan politik itu kadang-kadang mengenepikan prinsip-prinsip. Sebab itu anak-anak harus fikir. Yang kita nak tentukan ini bukan satu calon, bukan satu parti. Masa depan negara. Kita nak negara ini coraknya. Ya, masih Melayu. Siapa kata? Apa saudara banyak di Perlis saya diberitahu kalau Anwar jadi Perdana Menteri, pelajar-pelajar akan kembali pakai skirt. Dan ada yang percaya. Kalau Anwar jadi Perdana Menteri, sistem akan liberal, LGBT akan disahkan, lelaki boleh kahwin dengan lelaki. Itu nasib baik saya Perdana Menteri. Kalau saya dulu, saya Azizah kata, sabar-sabar abang. Ya. Kan fitnah ini untung apa? Sekarang sudah 7 bulan saya dalam kerajaan. Peruntukan bagi Islam bertambah. Tapi juga saya bantu yang miskin. Kalau sekolah Taif itu, sekolah Melayu, sekolah Cina, sekolah Tamil, yang banyak yang susah, kita bantu. Program-program membasmi kemiskinan, menoktahkan kemiskinan, majoriti Melayu. Dan kelompok-kelompok miskin India, kita bantu. Itu yang kita lakukan. Soal Raja-Raja Melayu, soal hak keistimewaan Melayu, Islam agama persekutuan, bahasa, kita tidak rungkai. Tetapi itulah harga fitnah dan kecaman. Ya, bukan saya nak maksud nak ceritakan derita dan penyiksaan saya. Hampir 11 tahun, 10,5 tahun lebih keluar masuk penjara. Dihina, diaibkan, dipukul setengah mati. Tapi itu saya tidak bicarakan. Itu pengalaman bagi saya. Itu mendewasakan saya. Itu memberi pengajaran kepada saya apa arti insan dan harga kebebasan dan harga perjuangan dalam hidup ini. Dan apakah saya menyesal? Saya tidak. Dan saya lebih kuat tekad untuk gunakan kuasa untuk mengangkat martabat rakyat dan negara ini sebagai mercu. Dan untuk menjayakan, saya letak harapan yang sangat tinggi kepada anak-anak muda. Bukan menjadi Macai Anwar, tidak. Bukan menjadi Walaun, tidak. Menjadi tenaga baru yang sedar, yang sanggup bangkit menyelamatkan bangsa, agama dan negara dia. Dan untuk itu, kepada anak-anak Chancellor, kepada saudara, saya salute dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.